Nie, nic. Чекай, зараз же ще й 5 літрів зомби. Да на реально, на сиднука, что в каникелем, а двое годится, не вам так и двое годится, нет. Очень мы приводим. Як це ти цього працюєш? Це так смішно випадка, як і в нічні не було. Так не може, Сколько литрів олея приблизно йде до агрегату? Кукам на ktorý aký nie, podľa toho, že aký je motor, nie? Čo sa pýtal? To však on je inštruktor, nie? No ako tak, celej triedy má. Ty už na autoškolu chodíš? 4, 8. No čo je, podľa agregátu, nie? On správne všetko kúka. Znaš, aké by mi leteli ľudia človeče tam, že doktori tam v životku ešte na motoru. Že spýtal, nie, že to už jazdil, na ľudí zinu tam všetko. Jak to nóż jeszcze? Zakupuję te ploty, że jak masz. Natočil len bečku, ne bez vody. Kľúčik som mi potreboval, ne, že by vyčuralo všetko, ne. Spúknem, 100, dobre, vypnul som. Vypári sa ide. Vlastne nabehnem. Ale taká mi mnoho hodinu bola modrá. To jak dlouho chodíš vlastně? No už druhú hodinu som mal. Už druhou. A v augustu Ty pan. spustím. Och, Wszystko zapomnisz. Najlepšie, jak ukazoval on, nie, na premietačke. Ale teóriu. Duše teóriu. Ja to v pohode. To w pochodzie. Jaką sprawę by się teraz zaścigony? Kurczki. Nie znam. Nie znam. A też nie znam. To jako tak to znasz, chłody znasz. No tak jest. Nie, ale to te chujowe otaski tam. To już rok. To już... trwało by na kiedy wyskúšať normalnie. Dobra, steza, dzik. Nie ma żadnych przestupów, nie? Nie. A co? To że tak poskuszony, a nie ma żadnych przestupów. Je to w podaniu. Co ja dobra budem mať 2 roky, v marcu. Budem mať. Teraz skutowna doba jest. Co? Teraz skutowna doba jest. Či už mal som? Čakaj, mal som. Ty już teraz 3 roki, nie? To widzę. No właśnie, faktycznie ma zawsze mam rację. No to kurczę. Pamiętasz, nie, jak kiedyś się zamyślę, że to ja już mam 21. Ej, 20, 21. Skoro na mnie. 21 masz? Ej. Aha. Ej, ważne. Własny brat. 21. 21. Ja mam jeszcze kwarność euro za tego 21. Marii. To dobry normalnie. Jani. Dobra, wiecie tam. Gdzie? No do ruki, nie? Daj si. Do nosa. Kameruje liryk. Weź i poszło z tym do rybki. Išao sam je do štyriš do nosa, ne? Wiesz, dziku będę nosić. Matka zem. Matka zęby. Po 2, nie? Tak, pokúkaj ti všetko No v teraz poriadku. umyta je do... Hej. A kto išiel? Tak do ruky, aj tu. Tak toto zeme bol ładny. Jež Maria. Bože. Nie, że ci wypali ruki dzień. No, jak to jeszcze zakiwaj. Dobre.